ulaon na hobarhu adat Batak alaong nga sikop yan akon nami do parumain nami majalo pa masuk-masuk pardonga saripeon siap bagas joron itu hatai raja nami opung doli opung boru terlumobi madihamu naliat nalulu molo tungadong dihami songon na tua-tua gara-gara si telu mardagul-dagul molo tungadong akan humurang dihami bona suhut saya tong mamat tadi bata nama ngapul-apul songonima wala pokata dihita salhuna terlumobi ma naliat nalulu sa jujur hamuma songon pajujuron ni ulau tahun na politikyon sidok boti mahami terlumobi ma dihamu parmusik nami gawe majalah horas dihamu bonasu nami ala pasahaton alu-alu tama ita homat tadi bata asa hugo ke hami sia non berhita pajujuron hok mahita inganata pasahaton do akatang yang ta maulate jadi mau lihat ma dihamu permusik nami molo hami madok amang pergosi nami permusik nami gawe gawe asa tamulai ulaonon marmula do inna gabe marmula do horas baim majolo amang permusik nami godang mula-mulai memang permusik nami asa humulai hami ulaonon baim majo adu-alu hotu amatta mula jadi asa adu-alu honommu tu sahalani opung nami terlumobi ma akan atoras nami nang perjulo pahorasoni asa mamitta mamasu sahalani akkada opungi baik damang ma godang liat gabe godang liat horas hamu guru nami manomuno tabaim ma obak beris
parmaekku. Ito, anggia, bereng ma kaholong na tutut taon. Jemay ngi do kuhamu. Nabuhay ajaran mahamunian. Naulo mga jari, kabujulan ni ari. Imang go sidhok. Wanakut. Saya siya ulit sigura ma. Nagabi ulo mabude. Iba saan hendak ko. Parmek ko anak. Alay do na tua-tua. Saya tumay na hari-ara. Iholak ko lang ni huta. Saya tumuma anak marsangat. Puro martua. Saha solo may na saha ukurtian na. Unga saha ito. Majalo paso-paso ho. Siya joron di bata doa ka. Hasitun na torbon. Saya saha may ito hamu gabian. Do karmay. Iba saha niya takko. Kami pilip majolo gudang hasasaha ni uluk-uluk. Dohot paso-paso wanak kon. Ada mangido maaw. Wapong ni si Ardi. Aserapa na mga peho paso-paso hami. Apalay patikyan. polon na ni hormaran. Tatlumuwi di hahanggik ko na ison do naro nahanan mauli ate maudok ko hamuna alaw boy diri do hamu ulan ni anak tao.
Jai mauli ata madohon ku hamuna sari matua mahamuna tabba umur dihamu jala tabba parminotoan asabu musa mangazara-zari hanok ku julun nyari ada nguleon soni masih dohok ku tuhamu hahang kenam naisun parjolo dohok ku boru nami boru naison dohok ki paribakku akke boru narona hanan mauli ata mani dok ku hamuna odda ni dok na hape sulu-sulu di dalam na golap laddi di dalam na tukot eglen dan Pinopar do putar sa nabulon. Sorry raja do partua raja. Rap may dohot ipari para tubis tangkang. Rap dohot paparani parna Roma hita. Asa talok katatta. Roma hita, unga aradibe. Bungwa bolon na hormati hami. Parjolo mo liate tadok do mata paringga basa. Aleliat do asin holong na. Buhi hita tongtong maratapak. Di pogri alaman na marapang na marjualon. Siya kami hahanggim amang subolon nami. Takas doh moto hami, hamuha hani hum nami siap pinopar di opui suri raja. Hami naron siap pinopar di martua raja. Molo hami ni matdo. Ani apa gabe ma tumodak ko sitaduan. Ari mu gabe ma ada takas do berek kami olo bersepuluhan. Di hita na marhabarangi suang-suang di do tuburunta. Asabe nombu totor si totoran nami doh di somma hami pasahaton ada na hobar asabay mamang bermula jadi maho jadi saduh pinang kedua mana jadi pinang kedua di boruna mobi hami da marhabarangi atur mai siapa
songoni men narohate sikot na dihitak kana rangyung ngadonggung ngasikot nakingani hita sude man sibay nakka pangiduan nate upasatami ma dihamu boru nami sadama hamu boru nami tong masongo partortoron nami bek kamu molotung marsidok katana pe hamu akka boru nami mulai sian boru jabu boru tubuh boru niabing-abing boru niapuat do boru torop indarohanami sadama bek kamu partortormuna songoni masih dohono dia makang boru nami sa tabi godang ma diluluan na marhabo ni Roa na marlas ni Roa nuain abal ka Roa aku sebetul na pribadi saya terbayang doau tulakku na hinan tulakku opung ardion di hamu amang pandita nami do rebongan di pangulan nuhria masuk kamu hujau amang asa ulah ni hami maras pangano bolo saya parrohaon nakin songo tortor ni natulakku opung ardi burwon sarupa bayangan nami habi saya masu masa halani tulakku opung ardi doli tu tulakku na poson pahami tulakku na poson rapdo na tulakku na matuon Badamang mazolo, godang silamlam ay huruk, silamlam ay toba. Dadanak na magodang pilangalong namuruk, sudehi taw na napuno, totong marasiroha. So nganima, amang namalo nami, piti damang masi.
naroha amang permusik nami ala naunga sikop hami manotor dia hami akan orang hawarangi song songoni do boru nami baik damang ma godang hasahatan si tio-tio. Mau lihat